Viene con ese instrumento milenario, ese instrumento extraordinario para los quinchinos, para poder apreciar la fiesta de las herranzas. Vamos a presentar a la señora, me dijo su nombre, Ernestina Rodríguez. Un fuerte aplauso, venga las palmas. ¿Dónde están las palmas? A ver, doña Ernestina viene para deleitarnos con el cacho, mientras los toros bravos ya se encuentran en nuestro coso taurino de Quinches. Vamos a ver si coordinamos rápido la presentación. Aquí está el cacho. Eso, venga las palmas, venga las palmas. ¿Dónde están las palmas? Gracias. Eso, venga las palmas, doña Ernestina.